Jimmy se agus hiúil se leis go dtí go duna seadla se chaislean arón fách na chónaíon. Chua se isteach agus bhí ben is tí sa cháneal. Chur sin dú háilte rahis agus chur sin nila chinál tuaid is cethead. Go dé faoi dhéar sa siise scíal da gasúr da háta bheith an sa tíir seo. Dinne se díthe nila háart mas hála. Bhil a gasúr a siise anna mis mú íhaldeid. Ní han si datha go lábhachad isteach hals gúla boxa ví sa cháneal agus slatpa go harann amach. Agus bhfuil si builead agus run si seangandá. Chur sí istethe biliú cáta a sciirta. Na seirta siise na colaí an eal go maidin, éist go maiile nila háta glunnetir. Deanna mar íhé ar sa sisin. Ar balla do sin agus an íthe, bhaid siad a tethe crathú agus hanig go tanrad. Hanig go fáchas teach, mai hín balla éidirní ar sisin fan teach. Má sé san bhainní ró éidir na ha bí balla seán nú. Mana mar sisin bhfuil rudí fan teach. Ní leogar sé in dá. Bhfuil dad éidir sisin na dísin. Thug sí dá prinda hinnealaíneach agus dí se agus na raibh sé tamalt na hí gin tsinní, tá dú choláhar mar sisin. Bháil ar san ban leag de cheanna mocht agus colínéal. Leag se cheanna na hacht agus níor wadda gur húsa se ranfaid. A bhí seo go brathe a tranfa bhí sé dhéanamh se craham tíí. Agus na raibh sé tamalt na cholah chur sí suas a láh agus harann sí rubbe don grúa go máth a chean. Déad se agus a chial caiilteige. Go dé faoi dhéar scéalda de sa sisin a bh tarint máid grúige.